Anwen dwi, un hanner o Adain. A Gwenan dwi, hanner arall Adain. Yr her da ni wedi adnabod ydy bod busnesau Cymraeg yn cynnig gwasanaeth trwy gyfrwng y Gymraeg yn gwbl naturiol pan mae'n dod at sgwrsio a delio efo cwsmeriad wyneb yn wyneb. Ond pan maen nhw'n symud y gwasanaeth yna yn digidol i'r gofod digidol, dydyn nhw ddim am amryw o resyma yn cynnal yr un gwasanaeth cyfrwng Cymraeg yna. Mae'n gallu bod oherwydd diffyg hyder, diffyg amser, diffyg arian i fuddsoddi, ond dydyn nhw ddim yn teimlo bod nhw'n gallu cynnal yr cynnwys Cymraeg yna yn y gofod digidol yr fath o fysa nhw wyneb yn wyneb. Nifer peilot oedd i normaleidio'r Gymraeg ar blatfforma digidol, a mi wnaethon ni helpu 4 busnes yn ardal ARFOR, a gyda help y partneriad, y bwriad oedd i gryfhau presenoldeb digidol nhw yn y Gymraeg. Mae'r gwaith yma da ni wedi bod yn wneud efo'r partneriaid ar y peilot ARFOR yma. Mae wedi galluogi'r busnesau i gael pecyn marchnata wedi cael ei deilwra yn arbennig ar eu cyfer nhw. Mae'r gwaith wedi cynnwys pethau megis gwaith brandio, gwefannau dwyieithog i'r busnesau, gwaith dylunio, gwaith cyfieithu, fideos proffesiynol yn hyrwyddo'r busnesau. So mi wedi bod yn eang o ran beth ni wedi gallu gynnig i'r busnesau i helpu nhw i gynnal y gwasanaeth cyfrwng Cymraeg yna yn y gofod digidol. Drwy gydweithio efo'r busnesau a'r partneriad, da ni yn gweld gwahaniaeth yn y ffordd maen nhw'n cyfathrebu'n y Gymraeg ar y lein. Maen nhw'n weld yn fwy hyderus yn defnyddio'r Gymraeg, a maen nhw'n gweld pwrpas i gynnwys y Gymraeg yn eu marchnata nhw. Rhan o'r peilot hefyd oedd cael mwy o busnesau i gydweithio efo'i gilydd, so oedden ni'n annog yr busnesau oedd yn rhan o'r peilot yma i adnabod a cydweithio efo busnesau eraill fydda o fydd iddyn nhw i godi ymwybyddiaeth brand, cydweithio, rhannu syniadau, a da ni wir wedi mwynhau dod i nabod gymaint o busnesau trwy'r peilot yma a gweld busnesau Cymraeg yn cydweithio ar gynnwys. Mae wedi bod yn wych gweld canlyniad hynny lle. A mae wedi bod mor neis gallu trafod syniadau a dod fyny efo cynnwys newydd mewn gofod gwbl naturiol yn trafod y pethau yma lle. Mae hynny wedi bod yn wych. Mae'n gobeithio wneud y busnesau barhau i gryfhau a datblygu yr defnydd o'r Gymraeg ar y lein mwyn iddyn nhw gynnig gwasanaeth naturiol Gymraeg i gwsmeriaid yn ardal ARFOR.